Naalakkersuisoqataasut Atassut aamma Demokraatit qinersisartunik isummasiuisitsinermi kinguariaateqarput. Uggornarpoq, piffissamilli pisariaqartitsivugut, naalakkersuisoqataasut isumaqarput. Tassoorunami ima H. Sanne Lys taanna misissuisimanerat malillugu uggornartorujussuuvoq, taanna malissagaanni suliassaqarpugut annertuumik. Sisamanngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Allamilli aallarniuteqassaagut. Nuummi uani Brugsenneeqqami arfininngormat ujajaasoqarnerani sulisut marluk savimmik ikilerneqarput. Sulisullu toqqissisimaqilerniassammata Brugsenimiit iliuuseqartoqartoq Kalaallit Nunaanni Brugsenimi nuna tamakkerlugu siulittaasuusoq Ib Lennart Olsen ilisimatitsivoq. Ujajaasup unnukkut qulinngoriartornerani savik ukusartoq atorlugu sulisut marluk ikilerpai, aappaa assaatigut aappaalu niuatigut. Ujajaasoqarnerata kingorna Brugsenneeqqami unnukkut nakkutilliisoqartalerpoq, sulisullu immikkut pisoq pillugu oqaloqateqarnerisa saniatigut tarnip pissusaanik immikkut ilisimasalimmik oqaloqateqarnissamut neqeroorfigineqarput. Angut inuusuttoq ujajaasutut pasineqartoq politiinit arfininngornerup unnuaani tigusarineqarpoq. Ujajaasoqarneralu ilungersunarluinnartutut nalilerneqarpoq. Taanna avaangunartutut isigivarput arlaannaatigullu illersorneqarsinnaanngitsutut. Taava massakkut iliuuseqarpugut unnukkut vagteqartarnissaanik aalajangiussisimalluta, unnukkullu tassa taamatut vagteqartarnissaa taamatut ingerlassaaq, siunissami immaqa aamma ingerlaannarsinnaasutut isumaqarfigaarput. Qinersisartunik isumasiuineq naapertorlugu Siumut siuariaraluartoq naalakkersuisooqataasut Atassut aamma Demokraatit kinguariarput. Partiillu saqqumminerulaarnissaat Siumumiit piumasarineqarpoq. Inatsisartunut ullumikkut qinersisoqartuuppat Atassut ataasiinnarmik qinigaatitaqalissagaluarpoq. Tassoorunami ima H. Sanne Lys taanna misissuisimanerat malillugu uggornartorujussuuvoq, taanna malissagaanni suliassaqarpugut annertuumik. Demokraatillu Inatsisartuni ilaasortaatitaat sisamaasut pingasunut ikileriassagaluarput. Det er jo selvfølgelig ærgerligt. Soorunami ajuusaarnarpoq. Demokraatillu ajuusaarutigisaat taamatullu kinguariarnermut peqqutigititaat tassaavoq siulittaasuusimasup tunuarnera. Det er jo selvfølgelig ærgerligt, men det var måske også lidt forventeligt. Soorunami ajuusaarnarpoq. Ante Uldumili siulittaasutut tunuarmat ilaqutanilu ilagalugit Danmarkimut nuummat taama kinguneqarnissaa naatsorsuutigereersimavarput. Atassummiilli politikkikkut killiffiit pissutigitinneqarput. Ilaatigut eqqoriarsinnaavoq pissuteqarsinnaasoq naalakkersuisoqatigiit aallartinnitsinni, inuiaqatigiinni annertoorujussuarmik allannguisutsanik, aatsaat taama angitigisinnik allannguutini ilaatigut qineqqusaaruteqarnikuuvugut ingerlallugu, kisiannili suli soorlu mittarfiit eqqarsaatiginngitsut suli tingitsaasunik innuttaasut takunngillat. Aamma taamaammat aamma ilaatigut taannaasinnaavoq innuttaasut nalerninerannut pissutaasinnaasoq. Taamaammallu naalakkersuisooqatigiit innuttaasunut malunnaatilimmik sunniuteqassappata suli piffissamik pisariaqartitsipput. Kissaatiginarpoq aamma naalakkersuisooqatigiit piffissamik tunineqalaarnissaat takutitsinissatsinnut aamma taanna pingaaruteqarpoq. Piffissamilli atuilluassagaanni naalakkersuisooqataasut inuiaqatigiinni ersarinnerunissaat Siumumiit piumasarineqalerpoq. Nunatsinni ima ersarinnerusinnaapput, taanna aamma ilaatigut amigaatigineqarsinnaasartoq tusartaratsigu, taamaammat assigiinngitsunik soorunami nammineq aamma taakku nalilersussuaat, kisianni uagut Siumuminngaanniit taanna taamatut oqaatigilaannassuara. Tulliani Inatsisartunut qinersisoqassaaq kingusinnerpaamik novembari 2018-imi. Arnaq Qaqortumi angummik 30-nik ukiulimmik juunip 18-ianni toqutsisoqarneranut atatillugu tigummigallagaasoq toqutsisimasutut maanna pasisaalluni unnarluutigineqarpoq. Arnaq pineqartoq savimmik kapisisimasutut pinerluttulerinermi inatsit paragraf 86 naapertorlugu toqutsisimasutut pasisaalluni eqqartuussivimmi sassartinneqartussanngorpoq. Kalaallit Nunaanni Politiit avammut tusagassiisartuat Henrik Madsen taama ilisimatitsivoq. Arnaq unnarluutigineqartoq ulluni 26-ni tigummigallagassanngortinneqartoq ilanngullugu ilisimatitsissutigineqarpoq. Tuluit Nunaanni sialussualeruttortoq qinersiviit ullaaq manna ammarneqarput. EU-mut ilaasortaanermut angertut naaggaartullu suli naligiilluinnarput. Ilaasortaanermut naaggaartut sapaatit akunnerini kingullerni amerlanerussuteqalaarput. Qinersisartulli isumaannik misissuisitsinerit kingulliit sisamat takutippaat qinersisartut naligiilluinnalersimasut. I'm just hopeful that we live up to our ideals and our responsibility in the world and Neriuppunga anguniakkagut malissagigut nunarsuarmilu akisussaaqataalluta EU-mi ilaasortaaginnassasugut. Taamatullu Europa najugarissallugu pitsaanerunissaa anguniaannassagipput. Tuluit Nunaanni qinersiviit unnugu 10-nut, tassa nunatsinni nalunaaqutaq 7-nut matussapput. Qaqortormiuaqqat K-33-mi isikkamik arsaattartut Islandimi unammiuaarnermi ajugaasut ippassaq unnukkut illoqarfimmut tikimmata isikkamik arsaalluni Europami pissartanngorsimasutut nunaqqataasunit angajoqqaanillu tikilluaqquneqarput. Qaqortumi ippassaq unnukkut 10 qeqqata missaani qummoroortarnersuaqarpoq. Taamak tikilluaqquneqartiginertik tupaallaatigaat. Qaa, tupaallannaqaaq. Isumaqanngikkaluarpunga taama tikilluaqquneqarluartigissalluta. Qaa, nuanneqaaq taama tikilluni. Haa, pokalilerluni! K-33-miuaqqat 2007-imi 8-milu inunngorsimasut isikkamik arsaallutik Islandimi unammiuaarnermi peqataagamik pissartanngorput. Arsarput. Nuanneqaaq. Nuanneqaaq. Qummoroortarterra. K-33-mi isikkamik arsaattartuaqqat sungiusarluarsimapput. Upernariarnikuugatta apriili qeqqanili silami aallartikannerpugut aputeqalaaraluarpoq. Kisianni maaji aallartilaaginnartoq tamaat aputaarami, tassa maajimili sapaatip akunneri pingasoriarluta sungiusartarpugut. Angalanerli iluatsilluarsimaqaaq. Nuannisaqaaq assut. Misigisaqartukuluupput. Aamma assigiinngitsunik takornariartinneqaqattaarami. Tullissaalu qilanaarineqalereerpoq. Tassa maannakkut alloriarneq siulleq aqqusaarparput. Tassa pilersaarutigivarput aappaagiinngitsut immaqa, immaqa aappaagivagut. Taamatut unammiarteqqinnissaa eqqarsaatigilereerparput. Ilaanna avaanngeqqaaq, nuanneqaaq. Neriulluta ukiut marlukkaarlugu taamatut angalatinneqartassasut. Ukiut tamakkerusunnaraluaqaaq kisianni akisunermi. Akisoorujussuugami. Atuakkiortarnerup silarsuaaniit naggasiuteqassaagut. Atuakkiortoq 29-nik ukiulik Sørine Steenholdt piorsarsimassutsikkut neriunaatilittut marlunngormat kajumissaaserneqarpoq. Atuakkiassanilu tulleq piareersarlugu aallartereerpoq. Atuakkiaa siulleq siorna saqqummerpoq. Tullissaalu aamma ilusinikkiartulereerpoq. Una tidslinjaannaavoq atuakkap aallartinneraniinnaanissaanut, plotti pingaarnerit suut tassaniittussaanersut. Tassa massakkut allanngilanga kisianni atuartorujussuuvunga atuakkanik researcherlunga atuakkiassara inissinniarsaralugu. Inuiattullu ullorsiornitsinni Naalakkersuisut kajumissaatitut nersornaasiuttagaanik marlunngormat tunineqarpoq. Ataguli Søren Pihl Nunaat tigulaariffigilaariartigu. Nipi arlaannit tunginnukartoq takoriataarnissaanut annilaangavunga. Atuakkiortup inuiaqatigiinni pisut allallu atuakkiaat isumassarsiorfigisarpai. Atuakkanik misissuisartorujussuuvunga, atuartarpunga. Nunani avannaamioqatigiinni sapinngisaat tamaat malinnaaniartarpunga. Taavalu sukkut tamaani tuluit Franskillu nutsikkat Amerikkarmiillu atuakkiaat atuartarpakka. Politikki nunat tassami inuiaqatigiinni ingerlariaaseq killiffiit aamma qanoq isumassarsiorfigisartorujussuuakka. Sørine Steenholdtip qaammatsini qulini atuakkiornissaminut Namminersorlutik Oqartussaniit ukioq manna aningaasaliiffigineqarpoq. Atuakkiariligassaani arnaq inuusuttoq nakorsaq inuttaassaaq. Politikkimut tunngavoq inuiaqatigiinnut tunngalluni kisianni aamma psykologiskiusorujussuuvoq. Taamaammat misissugassat annertoorujussuupput. Atuakkiortutullu atuartunut sunniisinnaanissani neriuutigaa. Qanoq inuiaqatigiit uagut ilutsinni qununata ineqatitsinnut oqarsinnaanissarput soorlu killissaa qaangilaarlugit oqarsinnaasalernissaq eqqorsorinngisatsinnik pisoqaraangat. Naalakkersuisut kajumissaatitut nersornaasiuttagaat 10.000 koruuninik aningaasartaqarpoq. Taakkulu nittartagaliornissamut atussallugit ukioq manna kajumissaaserneqartup Sørine Steenholdtip ilisimatitsissutigaa. Taavalu silamik ilimasaarut aqagumoortoq tikiinnaqaarput. Qaanaamiit Uummannaq ilanngullugu aqagu nuianerussaaq sumiiffiillu ilaanni siallilertanngikkuni imaliliortassalluni. Seqinnilertanngikkuni putsilertassaaq. Issisiut 0-ip missaaniiginnanngikkuni 10-t tikillugit kiassaaq Upernavimmiit kujammut kiannerussalluni. Kitaata sinnerani nuiaannarallassaaq siallilertarsinnaassallunilu sumiiffiillu ilaanni putsilertarsinnaassalluni. Kitaata kujasinnerusortaani kujasimmik kujasikanngisimmilluunniit suffarinnguuttartussamik anorsarissaaq unnulerneranili qattoriartulissalluni. Sisamat arfineq-pingasullu akornanni kiassaaq pujorneranilu nillernerussalluni. Kujataani nuianngikkuni pujussaaq ersarissiartussallunili. Ualineranilu sumiiffiit ilaanni seqinnilertarsinnaassalluni. Sisamat 10-llu akornanni kiassaaq pujorneranilu nillernerussalluni. Tunumi nuianngikkuni seqinnilertassaaq sumiiffiillu ilaanni putsilertarsinnaassalluni. Issisiut 0-ip missaaniinngikkuni 5 tikillugit kiassaaq pujorneranilu nillernerussalluni. Silamik ilimasaarut aqagumoortoq taamaasilluta takutereerparput, aqagu pisarnitsitut allanik nutaarsiassaateqarluta saqqummeqqissaagut, ajunnginniarisi.